Aha biriyoni mwenda na miriyoni rwenda, emishahara y'abakozi neija kumaraho biriyoni mukaaga na miriyoni bishatu ataano n'eina. Omushaara ogw'abahuumwire gutware miriyoni 425 kandi akasiimo k'abarikuhuumura ni miriyoni 532. Okumanyisa abantu ngu sente ziizire kutaho eby'okwekwasa eza quarter one nahabwekyo obuheereza gavumenti ebuhikize haihi naitwe. Tubuhonderereze abanyakwine obujunanizibwa bw'okukora enkurato z'okurabyaho sente zinu engeri zisobora kuteekwa mu nkora tukore enkurato ezo, abanyakwine obujunanizibwa bw'okwihonderereza, monitoring and supervision, naitwe tukore omurimo gwaitu. Biriyoni ibiri na miriyoni rukaaga 50 niziza kuza aha by'entunguuka y'abantu ebirimu okunduuza amarwariro, enguuto, amashomero kandi obuhingi n'oburiisa buhairwe miriyoni 452. Niinja kubasabaga ngu abantu nambere muli hoona omu buheereza obutali bumu, oba bw'amasomero, oba bw'amarwarro, oba bw'enguudo, oba bw'amaizi, oba bwaki, obu ndaabarangiraga ngu sente ziizire, bujunaanizibwa bwaitu itwena kurora sente zinu twazikozesa ebisemeriire kukozesebwa. Eby'enguuto n'ebyombeko bihairwe miriyoni 250 kandi eby'amagara babihaire biriyoni 415. Eby'obwegyese bitwire miriyoni 628. Tutandikire kurwanisa oburwaire, it's a cancer, it's a sickness, ngu sente zituremere kuikozesa hati zagaruka nambere abazitusindikiire. Omwaka gw'ebyensimbi ogu nyakuhaire hantahiremu omwezi gw'okumalirra, mananukwo sente zikagarukayo. Baitu ebyaleeteriize sente kugarukayo n'ebiikaire nibireetereza sente kugarukayo emyaka y'enyuma ebi, nibwo abantu butamanya ngu sente ziizire, nukwo tukabarangira, nibwo mukamanya, nukwo mukatandika to demand for services. Mukuru w'entebe ya kataano ahabwa Kyegegwa disiturikiti ashabire abatuura okuba baakareebi ba purogyekiti za gavumenti omu byanga byabo. Ekyakabiri, sente obu zirikwija, tali ninyowe nyenka arikwitunurra rundi kuziteeka mu nkora. Muri makinge sure ngu enkurato ziikaliire, amarwarro murole ngu emibazi eizire, Health facility management committees ziikarre, school management committees ziikarre. Kyegegwa disiturikiti neija kukoresa embariirira ya biriyoni 42 ahabw'omwaka gw'esente 2026, 2027. Gashakwa Philp Murangira.